günü çevremizi temiz tutmamız için bir dikkat çekilen bir gün. Sizinle beraber maalesef kızım değil ama yetişkinlerin kirlettiği parkı temizleyeceğiz. Şimdi hep birlikte parkımızı temizleyelim. Hadi bakalım. Ataşehir'de bulunan 7 tane parkımızı Ataşehir Belediye'mizin temizlik işleri müdürlüğüyle beraber yaklaşık 17-18 tane spor kulübüyle birlikte temizliyoruz. Çevremizi temiz tutmak zorundayız. Belediyeye, muhtarla önerilerimizi sunarak ve bizimle birlikte çalışarak bu gücü büyütmenizi hepinizden istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum.